จ้าสมชมเรียบสัวเรียนขยมชมพูปอนบ่ได้จิกรูบังเรียนถนัดติใบในศาลาปฐมศึกษาเครีสวรรณวงศ์สระกรลิปเอียขัดกำปองฉนังสุดสดายก่อนก่อนตาทางไงนี้ก่อนศึกษาใบเต้เนี่ยครูสังคมท้าก่อนแต่งอักเนียจากก็ศึกษาใบโดยจีเนี่ยครูได้นะก่อนทางไงนี้เนี่ยครูบังเรียนมุกวิจีพิสักไม้เมื่อเรียนตีห้าสับใบบ้อนสมด คลำสารงสมเนยเมรียนนี้มีนโกนบุญน้องอ้ายก้นโกนสอเซเปียก้นสามเปียเคลียหลับบ้าบ้ามตรมเตร์ก้นแต่งอักเนียตาก้นบานเตรียมคล้วนจะโจรมเรียนจะมวยเนี่ยครูหายหรือเนยก้นจ้าเอาก้นนะก้นก้นบานเตรียมคล้วนรวยหายจ้าตาก้นบานเลี้ยงสำอาดใดระบกโกนหายหรือเนย จ้าหล่อนนะก้นแต่งอักเนียบ้านเลี้ยงสำอาดใดระบกโกนรวยหายจังการเลี้ยงสำอาดใดก้นเตรียมเลี้ยงจีมวยนังสะบูอัลกอฮอล์หรือกระเจลนะก้นคือก้นเลี้ยงอ้อยบานยักย้อมดำใบกาปีก้นปีจมือโควิดดับประบุนนั่งจมือฉลองเซ็งเซ็งตาก้นแต่งอักเนียจ้าบานเตรียมซ่อมเพรียเรียนจีมวยเนี่ยครูหายหรือไหนก้น จ้าจังซ่อมเพรียดได้กองเตรียมเนื้อไงนี้จะมีนโดยเจียสิบเพิร์สเสสิบเพิร์กิดกาเบ๊กบันตรวจจ้าให้เจียปิเซ่กองกองแต่งอักเนียคอมเพล็กซ์นะก้อนคือสิบเพิร์สักซากโกระบายยืมในนักก้อนจ้าคือสิบเพิร์สักซากโกถนัดติใบ จังกองแต่งอักเนียจากกองเตรียมซ่อมเพรียแต่งอักเนียจะดักในจุดกลุ้นดำใบงี้สรุ้ยยกมกปลาปลาในเปิดเดือนเรียนสดเอากลุ้นกองแต่งอักเนียเลยกองเตรียมนะก้อนจะให้เนื้อครูก็สังคมท้ากลุ้นกองแต่งอักเนียบานเตรียมซ่อมเพรียเรือรัวหายนะก้อน จ้าเนี่ยครูออกก้นสำหรับการเตรียมสัมภาระโจรมเรียนสอดจมวยนั้งเนี่ยครูก้นก้นแต่งอักเนียตามสมัยเนี่ยครูบ้านดักกิจการไอ้ก้นเทวดาหรือเต๋จ้าหล่อนนะเนี่ยครูบ้านดักกิจการสำหรับก้นเทวดาเนปเต๋จ้าจังก้นจำเต๋ตากิจการเต๋ได้เนี่ยครูได้เอาโน้เนี่ยครูไอ้ก้นจะเทวดาไว้ตะก้น จานจังก้นจำเต๋ตากิจการเตียยืมสมัยนี้นะก้นจ่าตาเนี่ยครูบันดะจ่ากิจการไว้สำหรับไอ้ก้นเถื่อเนื้อเตี๋ยจานจังก้นนะจำบ้านจ่าก้นชลายปรับเนี่ยครูมาก้นจ่าตาเนี่ยครูไอ้ก้นเถื่อไว้จ่าคือเนี่ยครูไอ้ก้นสร้างเปี๊ยะได้เมียนบันตะจ่าไอ้บ้านหมานก้นจ่าคือไอ้บ้านดับเปี๊ยะจ่าปีขนมอัดอัตบอดนะก้น จ้าจังตาก้นตังอักเนียจ่าบานทเวกิดกาปเตหายหรือเนื้อจ่าหล่อนนะก้นบานทเวกิดกาปเตหายรวยหายนะก้นนะจ่าเบิกก้นทเวกิดกาปเตหายรวยหายจังก้นโยกสิบเพลกิดกาปเตหายระบกก้นจ่าบักดั่งในหลุดต๊อกจ่าดับใบเตียงต้อนจมูกเนี่ยครูตังอักเนียนะก้นจ่าจังก้นตังอักเนียก้นเตรียมเสพเพลมานะก้นจ่าดับใบเตียงต้อนจมูกนั้งจ่าเนี่ยครูในเลือดดักเคียน จ้าก้นแต่งอักเนียจ้าก้นจ้ามือเมาเลือกดักเคียงแต่งอักเนียนะก้นจ้ากำไนกัดกับเตียโจสรังเปี้ยได้เมียนบันตะเอาบานดับเปี้ยปีขนมอัตบัดจ้าจังก้นดังเต้อัตบัดมาแต่ก้นจ้าหล่อนนะคืออัตบัดบนสมดได้ยังบานศึกษาปีมือสมัยนี้นะก้นจ้าจังก้นมือจะเปี้ยได้เมียนบันตะจ้า เปียติมวยคือเปียสระเปียติปีคือเปียซ้ำรำเปียติใบคือเปียดอกจ้าเปียติบุ้นคือเปียแหน่เปียติพรามคือเปียดอมบอน
Bịa tì bà mối cứ bịa con bù. Bịa tì bà mối cứ bịa xong rõ. Bịa tì bà mối cứ bịa các bánh. Chà tì bà mối cứ bịa lúa. Chà tì đắp cứ bịa chọp. Chà chấm chà chấm con tự ăn cái này con tiêm tuột mớ chà tiêm tuột chà cầm tay cái cặp tiền là lực đặc hiện nấy cho môi nâng cái cặp tiền là bỏ con chà ta miên phịa tiêm đập nấy đôi nhẹ cú là lực đặc hiện đai được tề chà con tự ăn cái này con tiêm tuột mớ là con chà chấm nhẹ cú bẩn chẹ mà đòn tiết chà miên phịa sờ sầm ráp đón né đầm bắn cầm bố sầm rõ bách lúa chọp chả cứ miễn đọc viện là con cứ dương sàng chính móc bị khăn ông ạc bắt bấm sạm một chàng dẫn sầm rạp con chả đại con thua kịch ca mình toàn bàn trầm trứ chẳng con ác ca đầm rứ chả tam nẹ cừu nè lực đặc hiện bán là con chàng chẳng nẹ cừu tục về bằng tích sầm rạp ở con ca đầm rứ là con chàng chẳng con mơ mơ chàng cây lô con miễn khoa bị nà mùi anh chẳng là con chàng chẳng con ai cài tam để cùi lực đặc hiện ban là con chàng cứ bịa thằng óc cứ miến chàng miến đọc bịa là con chàng chàng để cùi chưa chịu tha con thằng ác này chặt ban cài cái cặp tia rồi rồi hời hay chồng bù con đã thua cái cặp tia ban trầm trữ chàng con ác cho rồi bịa tiếng đọc này nó không ạc bật khơn chả hãy sẵn đặc nóng sự phớt cách cặp tè chàng chấm chấm tiết đây ọp ô xa tơ tặng ác này chà ọc con nó cốn chà xâm rập ca khách khóm thua cách cặp tè rồi bọc con con tặng ác này chàng chấm nhạc rụ đọ cầm này cách cặp tè chàng hai nó cốn chả con tặng ác nghĩa vì mình sợ mến nhà cứu ban bà đâm nhà ở con chả tự án mê riêng bằng thai em nợp tìa ta con tặng ác nghĩa ban ăn mê riêng bằng thai em nợp tìa đại tế chả là ơn á chả con tặng ác nghĩa cứ ban ăn mê riêng bằng thai em chả nợp tìa chấn con chả bà chị chồng chàng mê riêng dương hay nè con á chả là ơn á chả chấn ta mê riêng dương mà sợ mến dương riêng âm phí ở vầy chà chùm nón chương mê riêng là con chà ta chùm nón chương mê riêng dương mà sao mến dương riêng ẩm phí ở vầy chà chẳng con nạp đấm con chlai prap nè kru nè con ta dương riêng ẩm phí ở vầy tớ mà sao mến dương riêng ẩm phí bấm sạ mật chà là ơn nè con con chlai bàn trầm trời là ơn nè chà chẳng con sạp xung nua bằng tờ tiết nè con ta bấm sạ mật phát đáo lơ á tờ này xong khăn bấm màn chà mà đoàn tiết ta bôn sạ mốt bắt đáo lơ á tờ này xong khăn bôn màn chà chấn con chà con chà bà chị đăng hay nà con bố con bàn riêng chà mê riêng bàn thai mà nợp tè chà chấn con ai chlai bạp nẹ cổ chà ta bôn sạ mốt bắt đáo lơ á tờ này xong khăn bôn màn tay con chà mới con ai chlai bán chà bắt đáo lơ á tờ này xong khăn bôn màn con buồn này con chả là ổn là con chả cứ ạ tình này xong khăn buồn chàng chắc con ạch lại bạp này cổ bàn tế chả ta ạ tình này xong khăn tiền buồn nốt miễn là vậy là chả tì môi ở vậy tì phí tì bày nâng tì buồn là con chả ạ tình này xong khăn chả lấy con ạch lại bán là con tì môi ở vậy tớ con chả mới con ạch lại bán tì môi chả tì môi cứ cáp sắp sai đầm bọn tết chò chả tì môi nè con cho tì pí vậy ta con chả tì pí lớp cầm bố ưu xa hạ cám tế chò chả là ồn nè con cho tì bấy con chả tì bấy vậy ta con chả tì bấy cứ ốc rũng chả cho tì buôn con chả tì buôn nè con chả vậy tớ trong cào nè con chá cứ cá thái ra xa chân ế ai miễn xâm rọt xa rọt xa ạp chá là ồn nà con chá con chá lại bàn là ồn nàng chấn chá nẹ cứ xa rộp ôi con bởi đồng tiết chá bấm xa mốt bắt đọt lưu ạ tầm này xâm khắn buồn chá tì muối cáp sọc xa đầm bòn tết chó tì pí ca lưu cầm pô ưu xa hạ cam tết chó tì bấy ọp rúng tì buôn cá thái ra xa chân ế ai miễn xâm rọt xa rọt xa ạp
Chà, ở con còn tỉnh ạc nế, chàng chẳng con sẽ đọc xung nua bần tò tiết nà con. Chà, hát với ban chì kê riêp chòm, chà, bón sạ một. Chà, mà đồng tiết nà con. Hát với ban chì kê riêp chòm, bón sạ một. Chà, lỡ con kết tạng ạc nế mới con. Hát với ban chì kê riêp chòm, ở miền bón sạ một đó. Chà, đang bây với tớ con. Chà, mới con nát đấng con chlai prap nè kru nà con á. Chà, đang bây với tớ con. Chá là ổn ná, cứ đầm bấy thay rẻ xa. Thay rẻ xa vậy ta con. Chá cứ thay rẻ xa chmê sạ mốt. Áo miến. Chá ác nà máy. Chá miến là vậy ta con. Chá miến sao phô nập hiếp là ổ bà nập. Chá ai đôi nàng bị sạc mùi đà kì bồ tham vậy ta con. Chá kì bồ tham đừng để tớ bị sạc nắng. Chá cứ bồ tham tì krong sát. Rốt mà nì dịch hàn sát. Sê vá cắm. Ồ chàng, chẳng chà ca riêp chom bôn sà mốt cứ đâm bấy thái rẽ xa chân này sà mốt ao miên ạc nà máy nâng sau phô nập hiếp là ô bà nật ở đất nâng bị sà lọc mùi đẹp bồ thá tí krong sà át rút mà nì dịch thàn sà át xê vá cắn là ô chàng chẳng dưỡng tiền ạc nìa chà trâu ruông nìa chà sầm át chân này sà mốt dưỡng chà ao miên sầm rọc cắn tài sà sà át nà con chà dưỡng châu rúm thái rẽ xa tiền ạc nìa chà ở con tiền ạc nìa chà con tiền ạc nìa ta con chong sơ xê ạ tạ bọt khlê khlê ạ trâm trâu đài rì tê con chà ta con chong tê con con ban ở sắc xa ông nán chà rùi hà hình chấm ta con tiền ạc nìa chong sơ xê ạ tạ bọt khlê khlê ạ trâm trâu đài rì tê chà nè cứ chư chịa thà con tiền ạc nìa bất kỳ chân sơ xê ạc bọt khlê khlê ở bàn trâm trâu tiền ạc nìa chà dâng thằng ngày ní chà nè cứu nâng nôn con tiền ạc nìa tư sơ xê ạc bọt mùi chà dâng ta con đăng tế thằng ngày ní chà nè cứu nâng nôn con tư riêng mê riêng ẩm bí ở vầy con đăng tế chà ta nè cứu nâng nôn con tiền ạc nìa tư riêng mê riêng ẩm bí ở vầy chà con nạ ạch lại bán con chá là ổn ná, thằng ngày ní nè cử nâng nôn con tình ổn kênh tư sắc xa ổn bí xóm này chà đà phía xa khám ai rồi bỏ dưỡng cứ sắc xa mê riêng tì hà sập bấy bôn sầm mốt nà con tại khám xa rồi thằng ngày ní cứ dưỡng sắc xa ổn bí xóm này chấn con tình ổn kênh con tâm đàn mơ chùm nón chương mê riêng dưỡng thằng ngày ní nà con chà con tặng ạc nìa chà chẳng phía xa khám ai dừng thằng ngày ní nà con chà chẳng nẹ cừu am chùm nón chương ôi con tặng ạc nìa chà phía xa khám ai mê riêng tì hà sập bấy bấm sạ mật khlâm xa rông xóm nề chà chẳng thằng ngày ní cư dừng sạc xa ông phì xùm nây nà con chà chẳng con tặng ạc nìa con chăm tạm đàn bằng tò tiệt tá xùm nây dừng thằng ngày ní dừng nâng sạc xa ông phì ở vầy chà con tặng ạc nìa chà con mơ mơ ta xùm nay dân thằng ngày ní dân sắc xa bì ở vầy con chà là ổn ná cứ dân sắc xa ổng bí chà sổ xế tám tạm àm chà chân thằng ngày ní cứ nhạc cừu sổ xế tạm àm nôm con tặng ạc nìa chà sổ xế tạm àm là con tái sổ xế tạm àm trút bị nịch chà chân chà bằng vùng rung vùng của chó chà cứ trút bí nật
chá câu tặng ác khí anh chân thằng ngày ní nà con cứ xâm này đọc bà dưỡng cứ dưỡng sổ xế tám tạm án hay ca sổ xế tạm án đọc bà dưỡng cứ dưỡng sổ xế tạm án trốt bình nật chàm chân con tặng ác khí con triêm khu nà con chà nè cổ nâng án át tập bọt chà để con trâu sổ xế nửa thằng ngày ní chà ai con tặng ác khí sạch đạp chân con trâu sạch đạp đau dục chật tục đẳng nà con hay con chùm nằm bị bệnh chà đại nè cổ bàn án nơi khu nông át tập bọt ní ai con sạch đạp nà con chà chân con triêm tặng ác khí chẳng chẳng nè cứ chấp đam hay nè con tìm tặng sắp đặt tặng ác nghĩa sắp đặt đời cho kết thúc đạo nè con bốn sạ một prote con puchia miên cất dúa ban cho chia sạ ma chấp lập nay prote đại miên chne sạ một sạ chiên kế lơ sạ con lục ca pra rộp bón sạ một ní thơ là nữ ngay tí xám sập mũi khải thân ú chăm bí bôn đập mũi đòi miên phiêu chiết ăn trả chiết cho ruộng bảo mán chất đập mơn nẹ bón ní đau tư lứ áp tình ấy xong khăn buôn giang cử cáp sắp xài đầm bần tết chó lớp cầm bùa ưu xa hạ cầm tết chó ọp rúng nâng thai rẽ xa chân ế ai miên xâm rọt sát ạp nơi khăn nông bị thị bón ní miên ca pra cung đầm trấy cá xâm đánh các bắt côn bộ rán máy nâng tăng lộ phó lật tập hào nâng cá đột cầm chùi cám vị thị ní chlông rô hốt đó tháng ngày tì mùi khai mẹ cả rá chân nằm bí bôn đập bí tớp chọc cám vị thị chàng chẳng con tặng ác khí con ban sẽ đáp này cứ an ắt bớt chàng một chóp ôi con sẽ đáp rồi hai nà con chàng chẳng chàng con tặng ác khí con triêm sếp hơi mà con chàng sếp hơi sẽ xây ra bọc con nà con chàng con triêm mà chàng rồi hai chàng cứ con sẽ xây đã tha sơ xê tạm an chàng trút bình nập chàng đôi nhạc rùi chẳng con hay con cú bằng tô chàng đôi chì nhạc rùi cú nè lửa đặc khiên nà con á chàng chắc này cứ bằng chạm đằng tiết cha con dục sự phứ sơ xê đọc bọc con cha mốc sơ xê đã tha sơ xê tam án cha bạc rồ vùng cổ chó trút bình nịch nà con cha hãy con cung bằng tuột khang ấy đốt nhạc rú cha cung nà lực đặc hiền bằng hàn con nà con á cha chẳng con chạp đàm đặc ạc nía cha này cứ tục bê bằng tích cha xâm rạp ở con cha sơ xê cha ở con chàng chẳng nè cứ bình chạm mà đằng tiền là con dục sập hơi cạch cà đầu bọc con cha sập hơi mì riên đó là con cha sơ xế tam an cha con đã máu sơ xế tam an ba cờ vùng cờ chó trút bị nệt cha rồi hai con cu bằng tuột kháng cha đôi nè cứ cu bằng hai nè lực đặc hiền là con cha chẳng nè cứ sừng khâm chưa chẹt há con tiền ác khné cha bất chịu bàn thuế cha tam ca mai nôm là bằng nè cứ cướp khné cha chẳng con triêm riệp chấm xăm phê rẹ cha con rồi hái hai con tặng ác nghĩa con triêm khluôn bằng tay tiết cha nè cứu nâng hái cha ắt à bật ní ơi con sơ xế nơi con sửa phứ rồi bắt con tặng ác nghĩa nè con cha chấn nè cứu xong không chưa chết ha con tặng ác nghĩa bàn riệp chấm cha sơ xế cha vậy đèn nè cứu bán bắt con rồi hái cha chấn con triêm khluôn nè con cha nè cứu nâng chập đám cha hái ắt à bật ơi con sơ xế cha chấn con triêm rồi rồi hái rồi nè con cha ở con là con á con triêm rồi rồi hai cha lữ con chập đám cha chắc con chập đám á cứ con sơ xây chùm đón trường sân là con cha con sơ xây chùm đón trường trong cảnh đà ní con sơ xây đã thá bốn sạ một
Chà, nè cô mình chạm đầu tiên là con sơ xê. Chà, trong cảnh đà ní con sơ xê tha bốn sạ mọt. Chà, ní kêu chia chùm đón chương ạ tạ bót. Đã con trớ sơ xê nè thằng ngày nè. Chà, chẳng con sơ xê chùm đón chương mà nè con ná. Bốn sạ mọt cứ sơ xê nè trong cảnh đà nè con. Chà, ở con tràn con, chà, chẳng tỏ lỡ. Chà, dược bằng tỏ tiên là con ná. Lớ nè cô chạp đàm hai hai con triếm sơ xê. Chà chẳng con châu bằng tốt. Pro tế Campuchia. Pro tế Campuchia. Pro tế Campuchia. Chà con đọc lìa. Miên cách tử dụ. Miễn cắt từ dứa. Miễn cắt từ dứa. Bán cho chìa. Bán cho chìa. Bán cho chìa. Sạ má chất lập. Sạ má chất lập. Sạ má chất lập. Nây bỏ tế. Nây bỏ tế. Nây bỏ tế. Đá miên chnê. Đá miên chnê. Đá miên chnê. Sạ mốt sát. Sạ mốt sát. Sạ mốt sát. Chiêng kế. Chiêng kế. Chiêng kế. Lê sạ con lục. Lê sạ con lục. Lê sạ con lục. Chà con sơ xê sơ nhạc hàn mơ. Chà hai con đọc lìa tới con sơ xê tớ. Cá pra rộp. Cá pra rộp. Cá pra rộp. Cá pra rộp. Bôn sạ mốt ní. Bón sạ mốt nỉ. Bón sạ mốt nỉ. Thuê làm nơi ngay tí. Thuê làm nơi ngay tí. Thơ làng nơi ngay tí. Xám sập mùi. Chà con sơ xây chì lấy mà nó con ná. Chà sơ xây chì lấy khmai. Nơi ngay tí. Xám sập mùi. Chà con đọc lìa bằng tật tứ. Khai thân nô. Khai thân nô. Khai thân nô. Chà con đọc lìa bằng tên. Chnam bí bôn đọc mùi. Chnam bí bôn đọc mùi chà. Chẳng ở bí bôn đọc mùi nó con sẽ xây chì lịch mà đây nè con. Chnam bí bôn đọc mùi. Chnam bí bôn đọc mùi. Chà con đọc lìa bằng tên tớ.
đói miên nhiêu chiết đói miên nhiêu chiết đói miên nhiêu chiết đói miên nhiêu chiết chà đọc clear bằng tật tật con ăn tạ chiết ăn tạ chiết ăn tạ chiết ăn tạ chiết cho rùm cho rùm cho rùm pro man chất đắp mơn nè chất đắp mơn nè chất đắp mơn nè chàng chẳng con sẽ xây xây nhạc khăn mùi máu chàng chẳng con sẽ xây tỏ chàng đọc lì bằng tay tên là con chàng đọc lì hay sẽ xây tỏ bón nỉ bón nỉ bón nỉ phát đáo từ lửa phát đáo tư lửa phát đáo tư lửa phát đáo tư lửa át tình này xâm khẳng át tình này xâm khẳng át tình này xâm khẳng bốn giang cử bốn giang cử bốn giang cử chà con đọc lìa tới cá sắp xài cá sắp xài cá sắp xài đầm bàn tết trò đầm bàn tết trò đầm bàn tết trò chà con đọc lìa chà đọc lìa sẽ xế lớp cầm pô lớp cầm pô lớp cầm pô ụ xa hạ cầm ụ xa hạ cầm ụ xa hạ cầm tết trò tết trò test cho chà con đọc clear up room up room up room chà đọc clear mình tịch tới con nâng thai rẽ xa chnê nâng thai rẽ xa chnê nâng thai rẽ xa chnê ai miên sầm rõ ai miên sầm rõ
ơi miên sầm rá ơi miên sầm rá sạch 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 chà con sơ sê sinh nhạc khăn mùi mà tiết nè con chà hai con chà sơ sê tó chà con đọ clip bằng tệ tứ hai sơ sê tó nơi khnôn bị thi bôn nỉ nơi khnôn bị thi bôn nỉ nơi khnôn bị thi bôn nỉ nơi khnóng bị thi bón ní cha con đọc clear bằng tay tới miên ca pro cung đòn trầy miên ca pro cung đòn trầy miên ca pro cung đòn trầy chà con đọc clear bằng tay tứ chà ca sầm đánh ca sầm đánh ca sầm đánh ca sầm đánh bắt quân bộ ran khmer bát côn bộ ran khmer bát côn bộ ran khmer cha con đọc clear bằng tay tiệt tới ca tăng lúa ca tăng lúa ca tăng lúa พอลัดตะพาลพอลัดตะพาลพอลัดตะพาลจากดอกเคลียบันเตจเตียนนังกาดดกำชรุยนังกาดดกำชรุยนังกาดดกำชรุยจ้าก้นจะเซสัญญาคันจ้าก้นดอกเคลียตื้อก้นจะเซบันต่อกำวิธีนี้กำวิธีนี้กำวิธีนี้จ้าก้นดอกเคลียฉลองรอฮอตฉลองรอฮอตฉลองรอฮอตดาวทไงตีมวยดาวทไงตีมวยดาวทไงตีมวยแค่เมกระแค่เมกระแค่เมกระจ้าก็ดอกเคลียร์บันเตียนชั่นปีปอนดับปีชั่นปีปอนดับปีฉน้ำปีปอนดับปีจากก้นดอกเคลียบันเตะหมอเติบจับกรรมวิธีเติบจับกรรมวิธีเติบจับกรรมวิธี
tiếp chóp cam vị thị chẳng chẳng con sẽ xây xây nhạc khăn mơ chẳng chẳng ạ tập bọt ở bờ dương bàn sẽ xây ẩm bánh mến chọp hay nà con chẳng chẳng con sẽ xây chọp hay cư con cục bằng tuột vị khảo mà nà con á จ้าកូនទាំងអស់គ្នាពេលដែលកូនសរសេរអត្ថបទនឹងចប់ហើយគឺកូនគូបន្ទាត់ពីក្រោមមកមានន័យថាអត្ថបទរបស់យើងចាគឺបានចប់ហើយចាអញ្ចឹងកូនបានគូបន្ទាត់ចប់ហើយណាកូនណាចាអញ្ចឹងកូនទៀងទាត់អត្ថបទនេះអត្ថបទរបស់កូនជាមួយនឹងចាអ្នកគ្រូចាអ្នកគ្រូនឹងអានអត្ថបទនេះម្ដងទៀតដើម្បីឲ្យកូនផ្ទៀងផ្ទាត់ចាបុណ្យសមុទ្រ ប្រទេសកម្ពុជាមានកិត្តិយសបានចូលជាសមាជិកក្លឹបនៃប្រទេសដែលមានឆ្នេរសមុទ្រស្អាតជាងគេលើសកលលោកការប្រារព្ធបុណ្យសមុទ្រនេះធ្វើឡើងនៅថ្ងៃទី ខែធ្នូឆ្នាំ2011ដែលមានភ្ញៀវជាតិអន្តរជាតិចូលរួមប្រមាណ70,000នាក់បុណ្យនេះផ្ដោតទៅលើអត្ថន័យសំខាន់4យ៉ាងគឺការផ្សព្វផ្សាយតំបន់ទេសចរលើកកម្ពស់ឧស្សាហកម្មទេសចរ អប់រំនិងថែរក្សាឆ្នេរឲ្យមានសម្រស់ស្រស់ស្អាតនៅក្នុងពិធីបុណ្យនេះមានការប្រគំតន្ត្រីការសម្ដែងក្បាច់គុនបុរាណខ្មែរការតាំងលក់ផលិតផលនិងការដុតកំជ្រួចកម្មវិធីនេះ ឆ្លងរហូតដល់ថ្ងៃទី1ខែមករាឆ្នាំ2012ទើបចប់កម្មវិធីចាំអញ្ចឹងកូនបានផ្ទៀងផ្ទាត់ជាមួយអ្នកគ្រូហើយណាកូនចាអញ្ចឹងកូនច្បាស់ជាមានអារម្មណ៍ថាហត់នឿយហើយណាកូនណាចាអញ្ចឹងយើងសម្រាប់បន្តិចដើម្បីលេងល្បែងចាសិក្សាជាមួយអ្នកគ្រូទាំងអស់គ្នា จังจังโกนเตรียมต่อคณีจังมุนนังโกนเลี้ยงจังในครูทวีสกรรมเพียบเอาโกนจ่ามือสั้นนะโกนจ่าจังการมาในครูจ่าในยีปีทางโกจ่าจังโกนโยดายดักเลยกบ้าให้โกนโยจังโอดายทวีสไนนะโกนให้โกนใส่ท่ามอจ่าในครูจ่าในยีปีทางจับจ่าจังโกนคือนวมคณีจ่าตัวเตะสลับหานะโกนจ่า จันจังโกบังมือเนี่ยครูทวีสกรรมเพียบจ่าเอาโกนมือรวยหายจ่าเลยยังจับดามต่างอักเนียนะโกนจ่าจับดามโกมอมอจ่าจับจ่ายังหายจ่าตัดเตะสลับไอ้คลังตัดตะโกนจ่าตัดเตะสลับไอ้คลังตัดเมาจ่าโกมอมอ จ้าจ้าตัดเตะเอาคลังเต็มมานะก้นจ้าจังจ้ามีอารมณ์ยังไม่ได้ก้นสู้คลุนเต้จ้าเปิดได้ก้นบานเลือกได้จ้าคือจ้ายังมีอารมณ์ท่าจ้าเรียงสู้คลุนนะก้นจ้าจังก้นบานโจรวมเลยระบายจมูกเนี่ยครูรวยหายจ้าจังก้นมีอารมณ์ท่าหอบนั่นจังยังสำระบันเต็มนะก้น